Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembru Becora ezekuta ona pursentu 50 husi orsamentu konsesaun eskolár ne'ebé aloka husi Ministériu Edukasaun ba eskola refere. Asuntu ne'e fó sai husi Diretór Eskola Sekundáriu Jerál 12 de Novembru Becora, Marculino Menezes, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin kuarta-feira ne'e. Profesór ne'e afirma, sira simu ona konsesaun eskolár hamutuk dolar 2022.000, no husi orsamentu ne'e ezekuta ona pursentu 50, ho montante 11.000, nune'e hela 11.000 mak seidauk ezekuta. Orsamentu ne'e ezekuta ba atividade estrakurrikulár, administrasaun, liuliu ezame segundu períodu no ezame nasionál. 22. I resin rua, i 88 dolar. Dolar 22.000, 22.088 dolar. Oke, diretór, karik ezekuta ona hira? Pursentu hira? Ami ezekuta ona 50%. Ne'ebé iha atividade pursentu ba iha ezekuta ba iha saida-saida ka? Ami ezekuta ba iha atividade estrakurrikulár, i kurrikulár ne'e rasik, i ami ezekuta ba iha administrasaun, i liuliu ezame segundu períodu, i no mós ezame, ida ezame nasionál, terseiru períodu seidauk. Agora ezame nasionál. Diretór, karik 50% ne'ebé sei iha ne'e atu planu atu ezekuta ba saida? Sei iha pursentu 50% mai ne'e, tanba ami sei iha tan planu ida ba ezame pasajen nian, i depois ami sei hadi'a mós ami-nia mobiliáriu eskola nian balu ne'ebé maka hanesan odamatan aat, biblioteka, sala de aula, plafon sira ne'ebé maka aat ne'e ami sei hadi'a fila fali, depois ami haree fila fali ba materiais didátikus nian, ba kuadru sira, giz sira, surat-tahan sira, ami sei haree fali sira-ne'e atu hatán ba 50%. Diretór, ikus atu rekomendasaun ita-nia estudante finalistas. Enkuantu osan ne'ebé seidauk ezekuta ne'e, tuir planu, sei uza ba hadi'a nesesidade báziku iha eskola. Tanba sei iha planu ba ezame pasajen, hadi'a mobiliáriu eskola, hanesan odamatan aat, biblioteka, sala de aula ne'ebé aat, no seluk tan, nune'e bele kompleta ezekusaun to'o 2022 ne'ebé governu oferese. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.